Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа! Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Сара уи амҩаԥгаҩ Наала Қеиԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба диижьҭеи 69 шықәса ҵит, Ешырантәи анҵамҭа. Аԥсны ахада Аслан Бжьаниа ихантәаҩрала имҩаԥысит абызшәазы аҳәынҭқарратә комиссиа аилатәара. Имҩаԥысит СССР аспорт азҟаза Роман Чрыгба игәалашәара иазкыз абокс азы атурнир. Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба диижьҭеи 69 шықәса ҵит. Аҟәа араион Алада Ешыра ақыҭан Владислав Арӡынба имемориалтә комплекс иаҭааит атәыла анапхгара, аибашьра аветеранцәа, ашкол хәыҷқәа, ауаажәларра рхаҭарнакцәа. Ешырантә Даур Инаԥшьба ианҵамҭа. Владислав Григори-иԥа, аибашьраҿы аиааира згаз афырхацәа ркомандаҟаҵаҩ хада иԥсы нҭаз уасиаҭны иҳәахьан изқәа ҭыԥ абри аҭыԥ аҿы иҟарҵарц азы. Араҟа акәын Гәымсҭатәи афронт аҽахьеиҩнашоз. Арантәи аԥсуа еибашьцәа еизныкымкәа ажәыларақәа еиҿыркаахьан, раԥхьа аҳҭнықалақь, анаҩс Аԥсны зегьы ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа рҟнытә ахақәиҭтәразы. Аҵыхәтәаны ус иагьыҟалеит. Амилаҭ раԥхьагыла имшира аҽны Ешыратәи амемориалтә комплекс иаҭаан Владислав Арӡынба игәалашәара аҿаԥхьа ихырхәеит Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа, ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, Жәлар Реизара аиҳабы Лаша Ашәба, Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин, аибашьра аветеранцәа, иҭахаз аибашьцәа ранацәа, Жәлар Реизара адепутатцәа, аминистрцәа, ашкол хәыҷқәа, ауаажәларра рхаҭарнакцәа. Аҩаша аҽны ақәа шауазгьы, ахада игәалашәара аҿаԥхьа ихырхәаны, амилаҭ рхақәиҭратә қәԥараҿы иигаз аиааиразы иҭабуп ҳәа иарҳәарц амемориалтә комплекс иаҭааз ауаа рхыԥхьаӡара маҷӡамызт. Есымша дӷьеҩны дыҟоуп сара сгәаҵаҿы. Данызбо, ателевизор аҿы данызбо, сылаӷырӡ анымаауа ыҟаӡам. Наунагӡа ҳгәы дҭоуп, анацәа еснагь иӡбахә анрымҳәо ыҟаӡам. Уахь акрыҟазар далахәдамзаат, ҳара, иара аԥсуаа ишырҳәоз еиԥш, даҳмырԥхашьаат. Исҭаху зегь сызҳәаӡом, убриаҟара ицәгьоуп Арӡынба изынаҳәара, ус имариаӡам, сара сеиԥш иҟоу ауаҩы дагьаламцәажәароуп иара, аха ишәасҳәо убриоуп, убас иҟоу ажәлар ҳалиаауа Анцәа иҟаиҵаат, ҳаԥсадгьыл аҿы иҵегь ирацәаны иӷьеҩу, згәы, зыԥсадгьыл згәы цҳафыруа убыс Анцәа иҟаиҵаат. Анцәа сиҳәоит, аибашьра Анцәа иҟаумҵан, зегьы абзиарақәа рзын шәныҟәо Анцәа иҟаиҵаат. Иахьагьы, уаҵәгьы, уаҵәашьҭахьгьы, наунагӡагьы аԥсуа милаҭ рҭоурых азы акыр ихадоуп Владислав Арӡынба дызнысыз амҩа зеиԥшраз аҿар еиҳаракгьы аҵаҩцәа реилыркаара. Усҟан Аԥсны зегьы игәыҵаҳәа икын, иԥсадгьыл аиааира дышьҭыхны дакын. Ицын ҳалшара, ицын ҳдоуҳа, ицын ҳныҳәақәа рылԥха-ргәаԥха. Ҳадгьыл, ҳаԥсныдгьыл гәышԥыла инахьчатәха, аӷа хәымга иҿагылара ҩаԥхьа ианаҭаха, ҳажәлар рҵеилаша Аԥсны ахада дыԥсҿыхыҩха дықәгылт Абрыскьыл ихаҭа. Иналукааша аполитикатәи аҳәынҭқарратәи усзуҩы, аҵарауаҩ, Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ихҵан, ианашьан Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара. Владислав Григори-иԥа акраамҭа ихьуаз ачымазара иахҟьаны Москватәи ахәышәтәырҭаҿы иԥсҭазаара далҵит хәажәкыра 4, 2010 шықәса рзы. Даур Инаԥшьба, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны актәи ахада Владислав Арӡынба иҭаацәа рхатәы архив аҿынтә 60 фотоҭыхымҭа инареиҳаны аҭааҩцәа ирыдгылан аибашьратә фырхаҵара амузеи аҿы еиҿкааз ацәыргақәҵаҿы. Афотосахьақәа ирныԥшуан Владислав Григори-иԥа иԥсҭазаараҿы акырӡа зҵазкуа аамҭақәа, иқәыԥшра, иархеологиатә ԥшаарақәа рымҩаԥгара, аполитикцәа дуқәа рԥылара, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьраан иҟаҵаз аҭыхымҭақәа. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилак аҿы ирыдыркылеит Ливан инхо ҳџьынџьуаа рҿынтә аделегациа. Ливан ачеркестә консорциум аиҳабы Риад Абдель-Разак Цыба напхгара аиҭоит аделегациа. Аԥсадгьыл ахь ахынҳәразы аҳәынҭқарратә еилак аиҳабы Вадим Ҳаразиа асасцәа ирзеиҭеиҳәеит напхгара ззиуа аиҿкаара ахықәкы ауснагӡатәқәеи. Убри инаҷыданы аиԥылараҿы ирзааҭгылан Ливантәи ҳџьынџьуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл Аԥсны рзааигәатәра азҵаарақәа. Ливантәи аделегациа ҳтәылаҿы иҟазаауеит лаҵарамза 21-нӡа. Иқәыҩуама иахьа ишахәҭоу еиԥш ахатәы бызшәа Аԥсны? Избан аԥсышәала ацәажәара изызгәдуу, изыхҟьеи ас еиԥш аҭагылазаашьа? Арҭ апроблемақәеи урҭ рыӡбашьеи ирзааҭгылеит атәыла ахада иҿы имҩаԥгаз аилацәажәараҟны. Уи далахәын, иагьымҩаԥигон Аԥсны ахада Аслан Бжьаниа. Ҩ-сааҭки бжаки ицоз аиԥылараҟны аҵарауаа абызшәа апроблема аӡбара иазкыз ажәахәқәа еицдырхиеит. Атәыла ахада аԥшьгарақәа идыргылеит, еибырҳәеит ргәаанагарақәа. Сара усызҵаауазар, абри атәылахьчара аус еиԥшуп. Аԥсуа бызшәа убыс иприоритетуп ҳәа исыԥхьаӡо. Убырҭ инарывагылоу, ма раԥхьа игылоу приоритетуп аекономика арӷәӷәара. Абра ҳара иаҳҳәоз азҵаарақәа 90% аекономика иадҳәалоуп, 90%. Арҵаҩы 25 нызқь акәымкәа, 50, 60 нызқь иауазар, уааҵәҟьа изҭаххо рацәоуп. Уажәы мчыла шьоукы ҳрацәажәозар, уажәы иҟоуп подбор, аԥара ушәар будет отбор. Убри аҟынтәи ажәалагалақәа иҟашәҵаз сара исаҳаит, зегьы анаҳҵеит, ара апротокол ҳамоуп. Ҳазхәыцып, ҽазнык ҳанеизо, еизо, иааҳаԥхьо, хыԥхьаӡарала изусҭцәахо ҳахәаԥшып, убри амҩа ҳақәлап. Акызаҵәык, шәара ишәасҳәо убри ауп, иарбанзаалакгьы ақәҵара ҳадаҳкылаӡом иаҳзынамыгӡо. Избан акәзар, иҟалоит убри зықәҵарақәа ԥарала иучаԥаша, ԥара авагылазароуп, урысшәала уҳәозар, источник финансирования. Уи башоуп, уи змам аус ианудукылалак, ианумԥшаалак, уи абиуџьет иарбазароуп. Сара иахьатәи ацәажәарала излеилыскаауа, сазыразуп, абри еиҭахәаԥштәуп азакәан иҳадаҳкылаз арџьбара аганахьала. Дарбанзаалакгьы амаҵура зҭаху, амаҵура иҭахызар, аҳәынҭқарра бызшәа изымдыруазар, уи Аԥсны ада џьара иҟоуп ҳәа сгәы иаанагаӡом. Аԥсни Қырҭтәылеи ртәылауаҩра змоу Каха Шьоҭа-иԥа Мурадов даангылоуп аԥсадгьыл аԥсахҩы ҳәа гәҩарас дҟаҵаны. Аԥсны ашәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәа дахьынхоз анеимырда ирыԥшааит Қырҭтәылазы аус шиуаз зырҵабыргуа ашпионтә маҭәашьарқәа. Хыԥсҭа ақыҭан инхо идырбалеит арҩашьыгатә маҭәашьар Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа Цандрыԥшьтәи амилициа аҟәша ашьаусԥшаара агәыԥи амилициа ахаҭарнакцәеи ацәгьоура ҟаиҵеит ҳәа гәҩарас ирымаз агәаҭара аушьҭра ҭыԥ Ԥсоу иаҵанакуа автовокзал аҵакыраҟны дааныркылеит. Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша закәаншьаҭада аҭира хықәкыс иҟаҵамкәан, имаҷымкәа арҩашьыгатә маҭәашьар амазааразы дааныркылеит Гәдоуҭа араион Хыԥсҭа ақыҭан инхо 1966 шықәса рзы ииз Абыџьба Альберт Руфбеи-иԥа. Иара даанкылан Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа Цандрыԥшьтәи амилициа аҟәша ашьаусԥшаара агәыԥи ацуҭа амилициа ахаҭарнакцәеи рыбзоурала агәаҭара аушьҭратә ҭыԥ Ԥсоу иаҵанакуа автовокзал аҵакыраҟны. Иаанкылаз иеимдараан иԥшаан аҭаҭынҭра иҭаҵаны имаз ишкәакәаз илагаз амаҭәашьар згәылаԥсаз аилаҳәара. Анаҩс аекспертцәа ишьақәдыргылеит уи арҩашьыга метадон шакәыз. Альберт Абыџьба аусҭҵаара мҩаԥысуанаҵ ахьырхәрас аҩныртә баандаҩра изалхуп, аусеилыргара иацҵоуп. Сынтәа бжьынтәны имҩаԥысит СССР аспорт азҟаза, изныкымкәа жәларбжьаратәи аицлабрақәа рҟны аиааира згахьаз Роман Шьрыкба игәаларшәара иазкыз абокс азы атурнир. Даҽа аамҭанык еиԥшымкәа уи зхы алазырхәыз аспортсменцәа рхыԥхьаӡара рацәаҩын. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан Урыстәыла арегионқәа рыҟнытә еиԥш Донецктәи Жәлар Республика ахаҭарнакцәагьы. Хымш инеиԥынкылан аԥхьахә ҭыԥқәа ргаразы еицлабуан 160-ҩык инареиҳаны аҿар. Иазгәаҭатәуп арҭ аицлабрақәа рҟны алҵшәа бзиақәа шаадырԥшыз аԥсуа спортсменцәагьы. Урҭ ақәратәи акапантәи акатегориақәа зегьы рҟны иқәгылан. Схәыҷны сборна Кисловодск сбор аҿы познакомиться ҟаҳҵеит ауи сареи. Даасыцхагылан, сшабазаз идырын, сызу, сызҿу иааирдырын. Ҳхынахо ҳааит араҟа. Иаҳгәаԥхоит даара. Ужәгьы ҳаилушт. Турнир даара иԥшӡоуп, ихауп, ԥсуаҵас уҳәозар, иара Роман Владимирович Ерегбаиа иԥсҭазаара далҵт, аха абри иус анагӡашьа ауеит, са исыԥхьаӡоит убас. Абра абыжьбатәи атурнир ахҭыс ҳҭагылоуп, агеографиа аҽарҭбааит, Чукоткантә иааит, Тыва республикантә иааит. Ҳаҷкәынцәагьы даара ибзианы иқәгылеит, актәи, аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥ згазгьы ыҟоуп, ҳатрадициақәа иаҳа еиҵыҵуа иҟало Анцәа иҳәап. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, абри еиҿызкааз зегьы ҳара ҳҭаацәаразы ари акрызҵазкуа ахҭысуп. Насгьы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, абра иалахәу зегьы есымша ҳарзыԥшуп, ирзеиӷьасшьоит аманшәалара. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Уи ҳзеиҭалҳәоит Афина Жьиԥҳа. Хәлыбзиақәа ҳтелехәаԥшцәа, аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, Амшын Еиқәа иахьаҵанакуа амш аҭагылазаашьа анырра шанаҭац ианаҭоит аҳауа-қәыӷәӷәара лаҟәы. Уи иабзоураны амш бзиахоит, ҿырԥшылатәи аҳауа цәаакыра шыҟац еиԥш иаанхоит 30% рҟынӡа. Аҳаирқәыӷәӷәара маҷк иҳаракуп, илаҟәхалоит. Гагра иахьаҵанакуа ҽынла 19, уахынла 13 градус рҟынӡа, аԥсҭҳәақәа хыларгьы ақәа леиӡом. Пицунда иахьаҵанакуа аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, ҽынла 20, уахынла 14 градус рҟынӡа, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гәдоуҭа ҽынла 19, уахынла 15 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, аԥшаласра маншәалоуп, 3-5 метр рҟынӡа инаӡоит. Афон Ҿыц иахьаҵанакуа ҽынла 19, уахынла 15 градус рҟынӡа, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Очамчыра ҽынла 19, уахынла 15 градус рҟынӡа, ҭыԥқәак рҿы аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом, аԥшаласрагь маншәалоуп. Гәылрыԥшь ҽынла 20, уахынла 17 градус рҟынӡа, аамҭа-аамҭала аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Тҟәарчал иахьаҵанакуа ҽынла 19, уахынла 13 градус рҟынӡа, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Гал иахьаҵанакуа ҽынла 18, уахынла 15 градус рҟынӡа, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Риҵа иахьаҵанакуа ҽынла 17, уахынла 12 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, аԥсҭҳәақәа хылоит. Ԥсҳәы ҽынла 16, уахынла 17 градус рҟынӡа, аԥсҭҳәақәа хылоит, ақәа леиӡом. Аҳҭнықалақь Аҟәа ҽынла 18, уахынла 17 градус рҟынӡа иԥхаррахоит, амш бзиоуп, ақәа леиӡом. Аԥшаласра маншәалоуп, 3-5 метр рҟынӡа инаӡоит, амшын зы аҟәандара 15 градус ыҟоуп. Абри ауп иахьазы, шәахьыҟазаалакгьы шәманшәалаз, ҩаԥхьа ҳаиқәшәараҟынӡа абзиараз. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.